A caba awe di entre otro pabo varios topico di Minister Andy Cruz, tambe to un reportahe tocante John Wesley College, un reportahe tocante K9, tambe tin un issue cu ta trata parkeermeter den area hotelero, nos tin Alto Comisario di Polis, nos tin tambe reaccion di ex-minister Rudy Lampe, el a reacciona riba locual Minister, e actual minister Andy Cruz a menciona den su rueda di prensa. Pero, mientras tanto, mi tin muziek tambe pa bo. Yeah, it's Pretty Ras with the tribal kush. You don't know, girl, give me that back. Shot, give me that back. Shot, give me that back. Shot, give me that. Girl, give me that back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me that back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me that big booty girl, big booty girl. Small booty girl, small booty girl. Back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me that back shot, back shot. Boss, me put it on me Snapchat, Snapchat. Yeah, girl, I know how you like that. Yeah. Close up your eyes when you write that and it inside that. Like how you wine and swing, like how you bumper grind and ting. I say, give me that back shot, back shot. The bumper break down me a car shop. Girl, give me that back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me that back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. We take one shot pon the road, eyes like a Chinese chop pon the road. Sip whiskey and rock pon the road, because the party can't stop pon the road. Tell me what you want to do when we can't find you. Nice pretty face with your waistline too. Wanna come for the walk, make you say I do. Pass me your number, let me FaceTime you. And let me see now FaceTime you. It's time to I put it on you. Let me put it on you. I see you nice when you dress up in your jumper. I met a girl, but so why not drop your bumper? Ugh. Shot, back shot, back shot. Back shot, back shot, back shot. Give me that back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me that big booty girl, big booty girl. Small booty girl, small booty girl. Back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot, back shot. Give me Que that. lo que de lo mío, estamos con Sosi, Rasta, Pilón. Tú sabes, Tribal Kush, en Desde Aruba para el mundo, comenzando con la cosa verde. You know, Island Them Guys. Durante conferencia di prensa di gobierno di Aruba puntra minister di Enseñansa Andy Cruz tocante schoolgeld. Caminda el a menciona e situacion di aumento di schoolgeld sigur tabata un tema di preocupacion cerca hopi mayor y a probecha pa puntra minister di Enseñansa Andy Cruz riba e hecho aki y di con a aumenta esaki asina drastico, pa cual segun e minister e aumento di schoolgeld ta debi na e gobiernonan di e ultimo dies añanan. Minister, un di e otro preocupacionnan cu nos a sinti den locual ta enseñansa ta e aumento di schoolgeld. Minister a yega menciona cu ta dificil pa por hinca den maneho di locual ta e fundacionnan, pero nos ta mirando cu manera EPB ta duplicando su schoolgeld pa otro aña escolar. Escolnan mavo tambe tin e retonan aki. Como Minister di Enseñansa, como bo ta mira pasobra esaki ta birando un reto pa e mayornan y dificilmente lo por manda tur mucha tambe pa estudia den un scol publico? Sí, mi ta bai tuma tempo pa kontestá e pregunta aki kouteloso pero ku feiten. EPB a i mi tin esaki dokumentá i mi a pone ter inzage na parlamento i mi ta kontento ku Konseho di Minister a suport mi den esaki. Berdaderamente ora ku transkurso di aña enseñansa ta bai ta inovando i si bo ke bai ku inovashon e tin un kosto mará na dje. Primeramente, EPB, SCOA, etc. Ta stichtingnan ku un minister no por disidí pa nan. DPS scholen, mi por bisa boso ku sigur lo no lo no oumentá. Pero kiko a kondusí nos sita akinan? E stichtingnan ta haya un finansiamentu di gobièrnu ora nan kumpli ku lei atrabes di un normbedrag i nan ta yama e exploitatiesubsidie. Lamentablemente ora ku Madrente, i ta meti un aña i mei kinan, gobièrnunan, i mi ta bai un poko atras e biaha aki, e último aña ku a tuma un desishon pa oumentá e normbedrag Hustamente pa e skolnan aki por haya exploitatiesubsidie ku ta kubri shete komponente, un dje komponentenan ta leermateriaal ku ta hopi importante. Desde 2009 e último rapòrt a wòrdu traha, pasobra lei ta bisa bo kada tres aña bo tin ku establesí establesé un normbedrag atrabes di un rapòrt, anto ora bo ta ahustá e normbedrag den su totalidat. E último rapòrt ofisial tabata na 2009 ku a drenta na vigor 2010 ku ta e último ahuste. Pues ki mi ke bisa pa mas di dies aña no a ahustá e normbedrag di akuerdo ku lei. Ma laga hasi un investigashon riba esaki preliminario i esaki trese dilanti ku nos mester ahustá e normbedrag ku 6,4 mion florin ku berdaderamente no tin. Si bo ke trèk règt. E ora nos a bin papia ku Konseho di Minister, nos a bisa ke hubo pa 2023, awor aki mirando e situashon di SCOA, EPB etc. Ku ta anunsiando ku ta oumentando schoolgeld, pa nos por mitigá esaki. Mi a logra, i danki na nos Ministerraad i tur e instansianan ku a kontribuí, yega na e rapòrt, e konseho di 6,4 mion, pero nos a yega na 50%, dus 3,2 mion Gobierno ta bay duna tur e stichtingan reparti pa ley mas cu claro adicional pa mitica e pa contesta e pregunta aki. Y nos a keda cla cune, berdad e ta den voorjaarsnota cu den e simannan aki tin cu bay parlamento, pero nos a cunsa bisa e stichtingan caba cu esaki bo ta bay haya adicional. Carta di EPB cu nos a haya januari, nos por publica esakinan, den nan prome carta. Ora bo bai pa lisensi i e dolor ku nan ta bibando den aworakí den e kambionan, nan a proponé pa hisa schoolgeld no spanta komunidat na 1600 florin. I mi pregunta na nan mesora tabata ta si nos lo tin ku sera e skolnan e ora. Kua mayor por bai paga 1600 florin? Pero nan a purba di dokumentá esaki berdaderamente pa último djespico aña e leermaterialnan si nos ta kòrda e bukinan ta wòrdu geprint, Kopia trai kopia, pasobra no ta ta invertí, e tempu ei no ta tin e interes pa invertí den material, ta ta kopier, nos tur sa e storia kon ta ta purba skapa pa no invertí nan. Bisando esaki, ora ku nos a bai over pa inovashon, bo tin lisensi, ora bo traha ku lisensi i bo ke inovashon, bo ke keda moderno, den e kaso aki den komparashon ku henter mundu, awor si ku lisensi ta tur aña bo tin ku paga bo per lisensi. Pa mucha, de esaki ta base enseñansa souiso mas caro. Biendo bek e ora na EPB nos a cumsa un negociacion ora cu nos a logra e 3,2 miyon florin extra cu tin cu wordo reparti na diferente scol. For di cabes, por ta mi mi ta exagera, mi tin cu wak e cifrasnan, pero mi ta corda nan manda un di dos carta si nan haya tanto nan por baha e schoolgeld cu tanto. Dus nos a cumsa un negociacion einan, e di dos carta papia cu schoolgeld lo bira 750 florin, ainda ta ta hopi pa. Pa mi i pa henter gobierno. Na final nos a end up, segun mi, for di e 3,2 miyon, segun mi EPB lo haya kasi 800 mil florin adicional e aña aki i ku esei e schoolgeld lo baha na 280 of algo asina. Berdad di 140 pa 280 probablemente ta hopi, pero e uitgangspunt na januari aña aki ta ta di 1600, 950, 750 i nos a logra tog mitiga esaki te na 240. Su milager tin mi loco. Anda asina. Cos bon ta bini poco poco. Sigui asina. El a kita e malu fei caminda. Buta mi bana rudia. Gloria mi culpa tur dia. Garantisa mi famia. Yo para den. Den nomber di Yo. Yo para den. Den Yo su nomber. Yo para den. Fresca curazon. Yo para den. Paso e ke mi bon. Ora puntje kom bij paaltje, era mi porco ta krul. Josie ta defende mi, sobra ta 0,0. Bo ta pidi e move tur montaña, pero bo ta lata move bo. Yo para den. Den nomber di Yo. Yo para den. Den Yo su nomber. Yo para den. Fresca curazon. Yo para den. Paso e ke mi bon. Awo si, awo bo dey aye, awo bo dey sintié. para den koke homo. Kere pidi haña. Tira, tira, tira e prome piedra si bo tin pica. Mira, mira, wou papia nada unda bo fuente ta. Tira, tira, tira e prome piedra si bo tin pica. Mira, mira, wou papia nada unda bo fuente ta. Ta Dios so ku na bo forsa, ta Dios so bo para den ko. Steve Andreas, a biba nan pa mi. Bendicion na abundancia Un sintié. Den nomber di Dios, den Dios su nomber, fresca curazon, paso e ke mi bon. Basha papiamento, basha papiamento, basha mucha bendicion, salud! E manera ku ta pasa semper, un ta bisa algo, despues ta tira riba e otro, pero den e kaso aki sigur un persona ku no a duda pa bin dilanti ta ex minister Rudy Lampe, di kual el a tilda of el a menshoná ku minister Andy Croes ta gaña. Mi tin cu bisa cu Minister Andy Croes ta gaña. Anto ta tristo pa bo mester bisa esey di un Minister di Educacion cu bo ta un mentiroso. Mi tin akinan e overdrachtsdocument cu m'a entrega na señor Andy Croes ora cu m'a baha como Minister. Den E overdrachtsdocument ta splica na pagina dies bou di e titulo di begroting cu gedurende het hele kabinet Wever-Croes I, di cual e partido mep di señor Andy Croes tabata forma parti, was het begrotingsbeleid van het ministerie gericht om, anto tin diferente punto, anto esakinan ta bin, de kosten om te buigen opdat middelen geallokeerd worden ten behoeve van leerlingen, studenten, ten behoeve van de verhoging van normbedragen per leerling en de aanschaf van digitale leermiddelen. Ku esei m'a entregá na señor Enriquez pa mustr'ele ku nos a logra oumentá e normbedrag pasobra e maneho di ful e e periodo di gobièrnu ta dirigí riba esei. Ami ta kere ku den su afan pa skor politikamente dor di desakreditá mi persona komo minister anterior, den su afan e ta dispuesto pa asta kometé kometé mentira i asta bai kontra su propio lider di partido ku a aprobá e oumento di normbedrag den e gobièrnu anterior, anto e ta bin bisa awor ku no tabata tin oumento durante e último dies añanan. Ke men den su afan pa e skor polítikamente e ta dispuesto pa hasi tur kos, ma e ta dispuesto over lijken te gaan, asta di su propio lider. Pasobra kiko ta e normbedrag? E normbedrag ta ku kada stichting per alumno ta haya extra subsidio pa aanschaf di material, entre otro, anto esey e ora ey ta haci cu bo no tin cu aumenta e schoolgeld pone e peso riba e mayor. P'esey ta importante e aumento di normbedrag. Y kico nos ta wak awor aki? Señor Andy Croes ta bisa cu su partido cu ta ta den gobierno anterior no a aumenta e normbedrag, cu ta un mentira, a te pruebanan aki. Y ademas ta aumenta, awor aki ta pidi extra placa riba begroting mientras cu ami a haci e budget neutral. Imagina bo e malgastamento di placa cu tin. Y riba dje tin aumento drastico di schoolgeld. Ke men e ta un realmente un tristesa wak Kon ta manehá nos enseñansa i esun ku realmente ta bai sufri ta e mayornan. Ariba mundu ta pasa hopi kos, pero en bèrdat ken bo ta kere ta responsabel? Esunnan ku ta manda òf esunnan ku ta wòrdu dirigí? Ha? Abri bo wowo i wak bon. Mi ruman wak bon ku e lus den bo kurason. Sí, kedando den e mesun tópiko di enseñansa, ta algun dia atras òf algun siman atras a trese dilanti ku um, e alumnonan di John Wesley College tabata preokupá pasobra e skol Um, ta bai sera y durante un conferencia di prensa minister di enseñanza a confirma cu en berdad pa aña escolar 2023-2024 escol lo ta sera y esey ta nifica cu San Nicolas lo tin un scol menos. Tambe un preocupacion cu ta surgi pa e alumnonan di scol John Wesley. Na e alumnonan a manda un karta den luna di aprel ku preokupashon pa asina aki evaluá bon un desishon pa lokual ta e futuro di e skol aki. Nan ta kier sinta ku minister. Tin mas update riba lokual ta e eventual desishon riba esaki? Sí, John Wesley berdaderamente ta kai bo SPCOA, ku ta un otro stichting, nos a papia ora di EPB, nos a papia di SCOA un tiki, SPCOA ta unda Manplezierscholen ta kai bo di dje, i John Wesley ta na San Nicolas. Ora ku mi a haya pregunta di diferente prensa por eskrito, nos a manda nan pa SPCOA, pasobra nan ta tuma desishon i despues nan a manda mi un karta informá mi tambe. Berdaderamente a bin un karta di alumnonan tambe, pero esei a bai den kordinashon ku begeleidersnan di sierto dosentenan Unda SPCOA pidi minister pa warda un rato, nan ta deal esaki interno y mi haya un carta cu nan a sinta cu e begeleidersnan cu tin cu proteha e studiantenan. E studiantenan no tin tur e informacion, dus nan por bin sinta cu minister sin tin informacion y no ta cay bou di nan competencia. Mi ta comprende e dolor cu e por haci den e caso aki y nos tin yunan di propio parlamentarionan cu ta bay e scol aki tambe, dus e ta hopi cerca Esaki a hunga serka nos. Pero biniendo bek, ora bo mira e tabelnan ku SPCOA a presentá den un karta ku nos tin update, un par di aña pasá, 2018, 2019, ainda e skol tabatin 225 alumno ku bo por manehá un skol ariba dje atrabes di lei pa bo por tin bo klasnan di akuerdo ku e maneho i di akuerdo ku lei. Lamentablemente, e aña aki nan a habri e skol ku 64 alumno. Di doshen i piko pa 64 i nan komo esun responsabel ta bisa tende nos no por maneha e skol aki ku 64 alumno, e ta un pèrdida di plaka, nan operationnan no por wante up to par òf nan tin ku bai hisa nan schoolgeld riba mil florin, lokual ta algo otro ku mi a trese dilanti awor. Pues e ta un desishon ku minister no ta ta forma parti di dje, ta un bestuur di un stichting ku ta maneha John Wesley i den nan seno nan a disidí ku esei lo ta mihor. Pero si, nan tambe ta tin sierto kondishonnan ku ta perkurá pa e 64 muchanan aki haya un otro mavo, partí den Filomena College, si mi ta kòrda ku e karta ku mi a risibí, i tambe Abraham de Veerschool, i lo perkurá pa e kòrps, ku ta tur e dosentenan tambe, haya un trabou, dus yun lo no pèrdè trabou. Esaki ta e storia di John Wesley, i mi ta kere ora bo baha di doshe i piko alumno pa 64 alumno, i mi pregunta na nan tabata, Nan tin un basisschool tambe ku ta Graf van Zinnesdorf i nan kontesta tabata ku te mayornan ta eskohé, no nesesariamente tur e muchanan ku ta bai nan basisschool ta bai John Wesley. I nos tin e tabèl, segun mi aña pasá a drenta di e basisschool, segun mi shete so e mayornan a eskohé pa bai einan, i kual ta kompliká nan mes den nan mesun maneho. Entonces esei ta storia real I nos t'ei pa kompartí kontesta i di akuerdo ku loke ta toka nos i lokual no ta toka nos, nos ta puntra na stichtingnan i nos ta trese nan pa henter komunidat tambe i asina evitá tambe hopi biaha storianan ku ta kore riba Facebook ku no ta kuadra. E skol ta sera, Minister, e otro escolar? Desishon di SPCOA ku pa ougùstus awor John Wesley ta sera. Telepatia ku nos tin ta djaki Te ku masiña usa e awa ta fásil Haña e promé pero awor mi ke mancha Fe dia ma wak bo ma bira felif E no ta komprende kiko nos tin Pas ku mi ma regalá bo un lus Akele fe kashi p'e drumi ku nos Bo ta haña e muhé mes ta bira yalus Ma regal'é tur tipitas Nos ta stick den mesun plan In love, in love Ma djis tira un buelta kuné Awa ki e kere Mi no por sin bo, mi no por sin bo Mi sa kon pa trate, pero no kwe ni un stuff, you know. You know, you know. Mi sa kon pa mi trate. Dunando bo atencion bo merece. Tin ora mi ke ta kuné. Bo tin ku komprendé, oh, oh. Ora ta kumi tur hende de kuri. Ami ni e un ta wori ke muri. Uniko bia ku ma beef kuné ta di el a pega ku ma eri muri. E tambe hopi bia ta kai den verdriet. So ora mi bai e bo biaha ni kumi. Dunele su 30 p'e keda mas fuli. BBL, TBR, otro un beta TBS. Nos ta keda PCL, mi ta keda den mi station. Ta gusta pa mi keda ok. Pero e sa ku e kona i ta extra. Ma wak su kai mangel p'e keda ku extra. Pa bo ta bo den extra. Flashback nan ta keda den spectra. Ma regal'e tur tipitas, nos ta stick den mesun plan en love, en love. Ma djis tira un buelta kuné, awaki e ke bes'é. Mi no por sin bo, mi no por sin bo. Mi sa kon pa trat'é, pero no kwe ni un stòf, you know. Mi sa kon pa mi trat'é, dunando bo atenshon bo meresé. Tin ora mi ke ta kuné, bo tin ku komprendé, oh, oh. Ma regal'e tur tipitas, nos ta stick den mesun plan en love, en love. Ma djis tira un buelta kuné, awaki e ke bes'é. Mi no por sin bo, mi no por sin bo. Mi sa kon pa trat'é, pero no kwe ni un stòf, you know. Mi sa kon pa mi trat'é, dunando bo atenshon bo meresé. Tin ora mi ke ta kuné, bo tin ku komprendé, oh, oh. Smaak conhuntamente cu studiantenan di Universidad di Aruba a traha of ta bezig cu un encuesta. Esaki ta bay riba e nivel di interes den carnaval na Aruba y e factornan cu lo por afecta esaki, por ehempel e factor socio-economico. Nan ta dos studiante di Universidad di Aruba di e Facultad di Arte y Ciencia y ta studiando Organisashon, Gobernashon i Maneho. Nan a haya komo tarea pa ta asistente di investigashon pa Stichting Maneho di Aruba su Karnaval, mihó konosí komo smak, i nan ta interesá pa sa bo opinion tokante Aruba su selebrashon kultural di mas grandi ku ta Karnaval. E enkuesta aki ta disponibel riba e website, e Facebook, sorry, di Smak, bo ta bai wak un video, bo ta bai haya un link ariba dje, bo ta klik i bo ta partisipá den e enkuesta. Nos mester di bo ayudo, karnavalista òf nò, bo input ta importante pa nos. Bo sa dikon? Nos ta hasiendo un enkuesta pa haña sa e nivel di interes di Aruba su karnaval. I abo por forma parti di esaki. Klik e link pa por yena e enkuesta i asina kontribuí na Aruba su selebrashon kultural di mas grandi. Cause we outside and we live in Boston. Nobody know what to do. Hey, get out of the way. Tell them. Get out of the way. Move. Get out of the way. Tell them. Get out of the way. Move. Get out of the way. Tell them. Get out of the way. Move. Get out of the way. Tell them. Tell them. Tell them. We outside. Play the man. Finally. We outside. Pass of class. Finally. We outside. See today. Finally. We outside. Asante. Finally. We Barry. Finally. We Lily. Finally. We Taichi. Finally. And Zizi. Finally. Vasco play. Finally. Every night and day. Finally. Vasco play. We outside. Aruba, thank you! Si tin un departamento cu sigur ta di suma sumamente importante pa cuerpo policial, den e caso aki ta e ekipo di K-nine y awo nan ta conta cu despues di varios luna a haya cacho nobo. E ta un dia special mirando cu nos a traha asina un par di luna largo pa nos por tin bek riba pia locual ta trata e speurhondennan, e cachonnan di buskeda, cual cu ami mes tabata ta esun encarga pa duna e opleiding. Y no obstante di esey, awe nos a pasa un keuring rigoroso, cual mi mes mester a wordo somete na dje door di keurmeesternan imparcial cu no ta trahando den nos dienst. Dus bo por bisa desde awe bo ta un persona cu por entrena un cacho, nos ta bisa un K-nine den e caso aki, esey bo ke men? No, mi ke men di cu mi ta e entrenador, pero pa ami por haci e ehercion caminda cu mi ta bay traha cu e cacho, Mi tambe mester bai un examen rigoroso. Esei ta enserá e parti akinan ku kual den pasado tabata ta, pero nos tabata hasié ku partnersnan di afó, pero awor aki el a wòrdu hasi na Aruba un bia mas. I kon esaki bai pa bo? Wow, mi por bisa ku e ta pone bo soda, pasobra e ta algu ku ta keda un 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 uitdaging, anto mi ta kere ku ora bo ta traha ku bo kurason i pashon, semper e tin un tiki suspenso kuné. Awor kiko ta signifiká pa bo hoki pa futuro? E ta nifiká hopi mas kosnan hopi mas grandi kaminda mi por brinda tambe e konosementu ku mi tin na e demas dienstennan ku tin den hustisia pa ku entrenamiento i sertifikashon di nan kachónan. A komprendé ku tin ku awe bo sta risibiendo sinku kachó tambe? Nos a risibí, nos tin un total di dos kachó ku a sertifiká aktualmente i nos ta bai tin dos mas ku dentro di poko Lo wòrdu sertifiká tambe ku ta bezig ku un entrenamiento rigoroso. Pa un preparashon pa entrená un kachó, kon hopi largu esaki ta dura? E ta diferensiá, e ta varia entre tres pa seis luna pa bo por ta optimal riba e kaminda ku ta wòrdu rekerí pa por wòrdu sertifiká. Por duna nos por un splikashon chikito manera kiko di trainingnan ku bo ta hasi ku e kachónan? Afirmativo, e trainingnan ta enserá riba lokual ta búskeda di tur lokual ku ta Arma, droga, bala, kosnan ku ta spesifiká e partinan kaminda ku e kachó por yuda den kombatimentu di kriminalidat. Den e kaso aki, kon ta hasi trainnan pa nan haya e holónan aki? Bo ta trainnan ku e holó, no manera ku hopi hende tabata pensa ku nan ta ku e kachónan nan ta hasi nan adikto, ke esei, eseinan no ta bèrdat. E bestia ta wòrdu getrain riba e holó, anto A base ku e ta kustumá ku e oló, anto e ta wòrdu beloon, anto esei ta bira e edge ku e ta bai kompensá su mes ku ora e haña algu e ta bisa e manehador akinan mañele, anto eseinan ta pag'el ku un bala òf un obheto di koyunga kaminda ku e por sintié bon ku e ta hasi e trabou ku bo a pidi p'e hasi. Ki tipo di kachó boso usa? Kachónan nos ta bisa femenino, maskulino, tefi òf macho? Bon pregunta. E kachónan aktual ta maskulino. Den pasado nos tabata tin kachónan femenino. Den e kaso aki nos ta trahando ku rasanan manera Mechelse Herder i kruising di Mechelaar ku Duitse Herder. Uptown people. people, Bacchanal again. Downtown people, Bacchanal again. Carnival people, Bacchanal again. Soca people, down the road. Hey, we bacchanalin. Yes, man. When the music hitting you once again, we going break away. We bacchanalin, yeah. Petit Ami back on the street jamming. We come out to play, eh, we bacchanalin. Wherever the band them playing, wherever the DJ spinning, going up there, we going up there. Wherever the brass band playing, wherever the steel band bonging, going up there, we going up there. It's bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party, bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party, bacchanal. Yeah, man, we bacchanalin again. Sweet soca. Party animals on the streets again. We going break away. We bacchanalin. Soca music inside we DNA. We come out to play. Eh, we bacchanalin. Wherever the brass band playing, wherever the steel band bonging, going up there, we going up there. Wherever the band them playing, wherever the DJ spinning, going up there, we going up there. Say bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party, bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party. Uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Carnival people, bacchanal again. Soca people, down the road. Hey, yeah. Nice and easy. Let me see you wave, wave. Put your hands up, wave, wave. Let me see you wave, wave. Put your hands up, wave, wave. When I jam in, nobody don't stop me. On the road, on the road, on the road, on the road. When I jam in, nobody don't hold me. On the road, on the road, on the road, on the road. We J'ouvert is a party. We Momo is a party. Carnival is a party. In we village is a party. Festival is a party. Aruba is a party. 69 is a party. Waste no time is a party. Wherever the band them playing, wherever the DJ spinning, going up there, we going up there. Wherever the brass band playing, wherever the steel band bonging, going up there, we going up there. Hola, say bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party, bacchanal, bacchanal again, bacchanal again. We come out to party. Uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Aruba people, bacchanal again. Soca people, down the road. Yeah, man. Hands up and just wave, wave. Let me see you wave, wave. Hands up and just wave, wave. Let me see you wave, wave. When I jam in, nobody don't stop me. On the road, on the road, on the road, on the road. When I jam in, nobody don't hold me. On the road, on the road, on the road. We J'ouvert is a party. We Momo is a party. Carnival is a party. In we village is a party. Festival is a party. Queen election is a party. Aruba is a party. 69 is a party. Wherever the brass band playing, wherever the steel band bonging, going up there, we going up there. Wherever tsunami jamming, you know it's Bassi ramming. Going up there, we going up there. Oh yeah, yo, yes, bacchanal. Bacchanal again, bacchanal again. I come out to party, bacchanal. Bacchanal again, bacchanal again. We come out to party. Uptown people, downtown people, center people, Aruba people, say Petty people, Soca people, say Carnival people, Aruba people, Bacchanal. Tin 5 y 53, siguiendo cu informe di awe, cantante Gegeman tin un cantica nobo y dialuna a graba su videoclip. Ta trata di e kantika Den Bario i esaki tin un nifikashon importante pa e kantante. E kantante Edward van der Biezen tambe ta forma parti di e tema musikal nobo aki. Mi videoclip, manera ku manera mi ta bisa, e ta basá di mi bario, di unda mi a lanta, di unda mi ta bin, di kon mi a bin ku e tema aki, pasobra mi tin ku mustra Aruba kompleto, apesar ku e bario aki ta tin un mal nòmber den pasado, tin talento aki den nan i ami ta un di e upcoming artistnan ku ta bini hopi duru ku basta proyekto na kaminda i tambe proyektonan ku mi a lansa nan kaba. Kuantu tempu bo tin kaba komo artista hoben? Ok, awor ki serio serio mi ta bayendo pa mi di tres aña, serio serio den esaki. Manera ku mi a kuminsá mi a wòrdu aserká di mi manager Raul Michier ku a bin ku hopi planesnan awor ki te ku ainda den den mi karera di musik i ku mi ta bezig ta wakiendo hopi resultado. Dikon? Pasobra mi a graba tambe, si bo ta permití mi pa bisa di bia Mostaman, un di e legendarionan di Kòrsou. E ta un e kantikanan sigur ku a sali for nan hasi furor. I asina mi a sigui traha ku un artista mas ki Bonne i tambe lately mi a graba un kantika ku Sheyoni huntu ku Tai tambe. Mas o menos kuantu kansion bo tin? Ok, ban pa nos bai riba esei. Prome mi tin un kantika deep di mi mes, di mi bida personal ku di mi storia, di mi pasado ku tur eseinan. I despues a bira un tremendo featuring ku e legendario di Kòrsou, Mostaman. Tambe ku ta un otro hit i ainda ta ta batiendo basta duro e fonan. I mi tin ku mi a traha ku Flow Pesado tambe, un artista ki bou nan tambe, un kantika hopi speed. I esei, despues di esei mi a saka un kantika di mi mes tambe, komo ta bisa? Stap. Ke men, dikon stap? Pa tur e stapnan ku mi ta bezig ta dal. I lately, manera ku mi a kai menshoná, mi tin un kantika ku a kaba di sali poko dia ei, dos siman pasá, ku ku Sheyon, e artista grandi di e isla. I tambe huntu ku Tai. Nos ta awoki den un forma diferente featuring Djedje Mana ku segun un genero diferente. Anto esei ta bai di idea pa e upcoming kantikanan ku ta bai bini. Kontami un tiki di e videoclip. Bon, e ta un idea full di Djedje Man. Ke men e concept, e cantica, ami ta djis un featuring riba dje. Ke men di mi ta kere ora bo bai wak e clip bo ta bai comprende tur cos. E ta un storia based on reality. Ke men di e ta papia pa su mes. Cuanto tempo bo tin den farándula, Eduardo? Ruman, mi a cuminsa canta fei diestres, diescuater aña. Den mi scol. Vosilandia kesinan. Ke nos tin un binti pik. Bayendo. Bayendo, ke ta bay duro. Komsa Eduard, un nos ta aprecia ku sigur sigur bo ta apoyando nos talentonan hoben ku ta coming up. No, mas ku klaro nos ta nos ta benta den tur genero. Mira bo mes bo sa nos a kuminsá ku mariachi, nos a kanta balada, nos a kanta merengue, nos a kanta bailabel. Awor ku nos ta kantando, mira bo mes por tende full un flow diferente, loke ta al kaso ke men di nos ta keda pa mi ta kere pa komo artista pa bo keda connect, bo mester por connect den tur genero. Anto pero ya así nos ta bezig kuné. Nos tin sigur un aña bezig ku diferente proyektonan i esaki ta un di e ultimo proyekto ku nos ta bezig kuné awor aki ku ta Den Bario. E ta un un clip cu ta bay papia over di un scenario realidad cu a pasa den e bario aki cu un asesinato anto nos ta treciendo esey den un message cu ban stop tur e conan aki cu. Cua ta e siguiente proyecto cu lo tin cu Gekeman? Wel nos a caba di graba cu Jeyon y Tai un ultimo cantica ban nos haci e ta riba e e Pink Palm Tree dus esey ta e next clip cu nos bay graba cu Jeyon y Tai. I nos tin hopi pero hopi kos mas. Nos tin un ku Mostaman, nos el a sali ku Mostaman ku ta deep i nos tin un featuring di Mostaman ku Jay Brown, un colombiano kantando papiamento i ku Abiel for i Hulanda. Ken bo kier agradesí ku a koperá ku e videoclip aki? Wel pa promé ku polis, kapa, KPA, nos kier a bisa hopi danki. Ku e bario kompleto ku a werk mee pa nos por a sera kaya un rato anto hasi loke nos tin ku hasi i 24 ora tambe danki i Aruba kompleto hopi danki i sigui support Djajaman paso e ta bin kandela pa boso. Bon, asina aki tambe nos a trece parti di loke ta bay bira e videoclip di nos amigo Eduard conjuntamente cu Gegeman pa asina aki demostra cu nos hobennan den bario tambe ta sobresali cu no ta cosnan malo so, tambe tin cosnan positivo. 24ora.com Trece pa bo. Bario camina tin problem, camina tin struggle. Nos a landa den bario manera famia ta yama tu brother. Pakiko tin envidia riba un otro su soño? O chikito ta pensa con pa yega nos logro. Fecha ki nos ta hoy en dia ta enemies. Now ami ta train rabia, rabia consumi hopi jealousy. Envidia. Tin 5 or i 59 net ku net promé ku mi bai mi kier a informá bo ku Minister di Asuntunan Ekonómiko ta anunsiá ku preis di gasolin ta oumentá ku kuater sèn. Minister di Asuntunan Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel ta anunsiá e preisnan nobo di benta di kombustibel. E kambio di preis ta drenta na vigor entrante 10 di mei 2023. E kambionan lo bira lo siguiente. E gasolin lo bira 266.7 cent pa liter, esaki a subi ku 4.3 cent. Diesel a baha ku 10 cent i kerosin a baha ku 5.7 cent. Seite. Dus tin hende lo bai tank awe, tin hende ta disidí boso no, mi ta warda, mi ta mi, mi no ke bai para den rei, mi ta tank mañan mes, no ta problema. Pero sigur, sigur tin hende ku lo ta deseá di spar un par di sèn i lo bai para awe den fila pa tank nan outo. Ami ta Everlis Tromp, tin seis or, pa mi ta mas ku un plaser di por informá bo i entretené bo tur dia di sinku or di atardi pa seis or di atardi. Manera bo por a ripará, e mitá programa a bai ku karnaval, esaki ta mi mi esaki ta mi kos i asina tambe mi ta bai laga bo den e mood di.